mai iha programa Mundu Tetun. Hanesan baibain, iha programa ida-ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ita ho primeira notísia. Kuaze mineiru na'in 10 resin mate no na'in neen lakon hafoin akontese kolapsu barrajen iha Sibéria. Tuir informasaun husi autoridade Sibéria katak, mineiru hirak ne'e mate iha loron 19 fulan ne'e, hafoin barrajen minerasaun ouru monu hodi inunda akampamentu minerasaun artezanál iha parte sidade remota Sibéria. Udan boot hodi estraga barrajen no volume bee aumenta hodi estraga barraka ne'ebé mineiru artezaun sira hela ba, kuaze kilómetru 160 husi sidade Krasnoyarsk Súl. Enkuantu tuir informasaun husi portavós Kremlin ne'ebé divulga iha ajénsia notisioza Interfax katak, Prezidente Rúsia Vladimir Putin fó ona orden katak bele foti medida nesesáriu hotu hodi ajuda ema ne'ebé afetada, sei identifika mós kauza husi dezastre ne'e, hodi evita kualkér impaktu ba área rezidensiál. Rúsia mak produtór prinsipál ouru boot liu iha mundu, ho parte boot husi nia produsaun proveniente mai husi indústria minas profisionais. Entretantu, produsaun aluviál ne'ebé jeralmente opera husi empreza ki'ik sira, seidauk kontribui ho parte ouru nasaun nian. Tuir Interfax katak mineiru hirak ne'e hola parte husi Sibzoloto, ne'ebé sai propriedade privada Sibéria nian ne'ebé unida ekipa minerasaun artezanál oioin. Relasiona ho kestaun ne'e, empreza Sibzoloto la disponivel imediatamente hodi fó komentáriu. Asidente tráfegu iha provínsia sentrál Kongo hamate ema 30. Tuir publikasaun média lokál katak, asidente ne'e akontese bainhira ahi han veíkulu ne'ebé tula kombustivel tanba xoke eletrisidade riin. Ministru Asuntu Umanitária hateten, ekipa sokorru to'o kedas fatin akontesimentu hodi fó apoiu médiku ba sobrevivente sira. Bon, nous avons été alertés pendant la journée qu'il y a eu Ami hetan informasaun iha meiudia katak akontese asidente mortál iha Mbanza-Ngungu, iha ne'ebé veíkulu husi Lufu iha ema barak mak mate kuaze 30 liután ida-ne'e. Maibé ami to'o lalais hodi ajuda vítima sira ne'ebé hetan kanek. Ami bá ho ambulánsia tolu no klínika móvel tolu ho kompletu ho médikus. Trois cliniques mobiles pour les prendre avec deux médecins. Relasiona akontesimentu ne'e, Prezidente Repúblika Demokrátika Kongo halo kedas vizita ba ospitál hodi hasoru malu ho vítima sobreviventes na'in 16 ne'ebé internadu hela iha sentru saúde refere. Pelumenus ema na'in 29 mate no 100 kanek kauza husi esplozaun ne'ebé akontese iha Afeganistaun. Tuir informasaun husi autoridade lokál hateten, esplozaun ne'e akontese iha meskita ida ne'ebé lokaliza iha Afeganistaun Leste, bainhira musulmanu sira halo hela adorasaun. Membru Konsellu Provinsiál Nangarhar informa katak, husi esplozaun ne'e hamate ema kuaze na'in 30, no iha ema 100 mak hetan kanek. Nune'e mós portavós governu Afeganistaun hateten, atake suisida ne'e rezulta meskita hetan estragus totál. Vídeo ne'ebé publika husi Reuters hatudu katak maioria vítima ba atake ne'e mesak labarik minoridade. To'o agora seidauk iha grupu ruma ne'ebé deklara hodi asume responsabilidade ba atake ne'e. Edifísiu ida iha Peru rahun hamate ema na'in neen no 40 kanek. Tuir informasaun husi autoridade Peru hateten, ema hirak ne'ebé mate no kanek ne'e bainhira partisipa iha festa fantazia ne'ebé hala'o iha sentru kapitál Peru. Sasin ida haktuir katak antes edifísiu ne'e monu, iha ema rihun ida mak hamriik iha edifísiu laran tanba udan boot. Husi ema hirak ne'ebé kanek, iha na'in lima ho estadu grave. Iha fatin hanesan, Polísia Jerál Peru informa katak durante selebrasaun festa fantazia ne'e, hamate mós múziku na'in rua. Tanba ne'e, polísia sei halo investigasaun ba kolapsu ne'e. Hay que sacarla. Ya, de una vez. Vamos a sacarla por acá. Vamos. Habían, sí, una buena cantidad de personas. Tuir buat ne'ebé mak ha'u hatene, iha ema barak mak halibur hamutuk iha festa ne'e. Múzikus na'in rua mós mate, maibé prosesu investigasaun sei la'o hela. Ami mós sei hein hela juís no médiku legál ne'ebé sei mai iha ne'e. Nosotros estamos esperando la presencia del Ministerio Público y el médico legista. Festa fantazia ne'e realiza kada tinan hodi selebra Santu Katóliku Francisco de Assis. Ema na'in haat mate no na'in 50 kanek durante konfrontu entre manifestante ho polísia iha. Tuir informasaun husi autoridade Bangladesh hateten, kazu mortál ne'e akontese iha distritu Bhola, tanba publikasaun husi Indu ida iha Facebook ne'ebé ofende komunidade musulmana. Komunidade musulmana sente ofendidu ho publikasaun ne'e, tanba hateten aat sira-nia profeta Muhammad. Relasiona ho insidente ne'e, ofisiál polísia Bangladesh hateten sei harii ekipa investigasaun hodi buka tuir polísia ne'ebé tiru bala no gás lakrimojéniu hodi hamate sidadaun sivíl. আমি সেটাই বলছি যে আমরা inquiry Ami kria ona komisaun inkéritu ba insidente ne'e, tiru no lansa gás lakrimojéniu sei demite. Ida-ne'e mak komité sei investiga. বিভিন্ন কমিটি গঠন করা হয়েছে, কমিটিগুলো আরো বিস্তারিতভাবে দেখবে খুঁটিনাটি বিষয়। Parte seguransa informa katak publikasaun iha Facebook hodi ofende komunidade musulmana ne'e realmente hackeadu no polísia detein ona hackers hirak-ne'e. Forsa Seguransa Méxiku detein membru trafikante droga na'in 31. Tuir informasaun husi Sekretáriu Seguransa Sidade Méxiku, Omar García hateten, polísia no militár detein elementu kartel hirak-ne'e liuhusi operasaun kontra tunel klandestina no laboratóriu ba drogas iha bairru sentrál Tepito, ne'ebé koñesidu ho sira-nia atividade kontrabandu. Fueron localizados dos laboratorios para la confección de narcótico sintético. Iha operasaun ne'e hetan laboratóriu rua ne'ebé mak uza hodi prodús narkótika sintétikus. Iha prekursores kímikus kilograma 50, makoña tonelada 2, kokaña kilograma 20, no metanfetamina kilograma 4. Toneladas de marihuana, así como 20 kilos de cocaína y 4 kilos de metanfetamina. Governante ne'e mós afirma katak durante operasaun, polísia hetan mós kuantidade osan ne'ebé seidauk hatene nia valór, inklui fogetes, armas no granadas ilegais. Iha fatin la hanesan, tropas navál Costa Rica hamutuk ho Guarda Costeira Kolómbia prende droga kokaina kilograma 1 ho balu ne'ebé subar iha ró peska ida iha Oseanu Pasífiku. En una operación conjunta entre guardacostas de Costa Rica y en apoyo con guardacostas de Colombia, se logra. Iha operasaun konjunta entre Guarda Costeira Costa Rica no hetan apoiu husi Guarda Costeira Kolómbia, ami konsege intersepta ró ida ho tipu Eduardono iha setór Boca Chica, iha Pasífiku Súl. Durante intersepsaun ne'e, ami kaer kolombianu na'in tolu iha ró laran, no ami hetan mós saku 47 ne'ebé deskonfia tau kokaina. Siete sacos de lo que aparenta ser clorhidrato de cocaína. Amérika Sentrál sai hanesan pontu tranzisaun droga ilegál ne'ebé lidera husi kartel tráfiku droga. Trafikante hirak-ne'e halo operasaun iha área refere tanba iha rejiaun ne'e la iha lei forte. Tanba ne'e kontrabandista livre simu kokaina ne'ebé mai husi sul-amerikanu, depois haruka ilegalmente ba Méxiku no kontinua ba Estadus Unidus Amérika. Fundu Monetáriu Internasionál konsidera ema hotu sai vítima ba funu komersiál entre Estadus Unidus Amérika ho Xina. Asuntu ne'e hato'o husi Diretora Jerente Fundu Monetáriu Internasionál, Kristalina Georgieva, liuhusi entrevista koletiva iha loron 19 fulan ne'e, durante reuniaun anuál Fundu Monetáriu Internasionál ho Banku Mundiál iha Washington. Diretora Jerente Fundu Monetáriu Internasionál ne'e akresenta, tensaun komersiál entre Estadus Unidus Amérika no Xina sai tópiku prinsipál iha diskusaun entre líder finanseiru. Komité Diretór Fundu Monetáriu Internasionál hateten, tensaun komersiál entre prinsipál risku negativu ba ekonomia globál, no rekoñese nesesidade ne'ebé liga ba kestaun refere, inklui reforma Organizasaun Komérsiu Mundiál. Komité Diretór Fundu Monetáriu Internasionál informa liután, inserteza polítika no risku jeopolítiku mós hanesan risku ba perspetiva ekonómika. Difikuldade ekonómika ne'e akontese tanba funu komersiál entre Estadus Unidus Amérika ho Xina, inklui kustu diretus, perturbasaun iha merkadu, reduzidu investimentu no menus produtividade, tanba interferénsia ba limitasaun fornesimentu. Pakistaun sei fasilita diálogu entre Iraun ho Estadus Unidus Amérika. Primeiru-Ministru Pakistaun Imran Khan deklara katak sei halo esforsu hodi fasilita diálogu entre Estadus Unidus Amérika no Iraun, atu nune'e nasaun rua bele ona asina akordu nukleár. Imran Khan ko'alia asuntu ne'e bainhira halo vizita ba Iraun hodi hasoru malu ho Prezidente Iraun Hassan Rouhani iha Teerão. Iha konferénsia imprensa koletiva, Imran Khan hateten katak Prezidente norte-amerikana Donald Trump mak husu ba Pakistaun atu fasilita negosiasaun entre Estadus Unidus ho Iraun. President Trump spoke to me and he wanted to facilitate us to facilitate Prezidente Trump ko'alia ho ha'u no nia hakarak ha'u atu fasilita tipu diálogu balun entre Iraun no Estadus Unidus. Ami diskute ona buat detalle balun. Ha'u hatene katak ne'e kestaun foun no sei iha difikuldade barak. Maibé dala ida tan ami sei halo saida mak ami bele fasilita ba diálogu ne'e, atu nune'e bele hasai tiha sansaun no nasaun rua ne'e bele asina fali akordu nukleár. This dialogue so that the sanctions are lifted and Iha fatin hanesan, Prezidente Iraun Hassan Rouhani hateten katak Estadus Unidus tenke fila fali ba akordu nukleár tinan 2015, ne'ebé Donald Trump dada an husi akordu refere iha tinan 2018, no mós husu ba Washington atu hapara ona sansaun kontra Iraun. آمریکا برای حل مسئله Atu rezolve problema hirak-ne'e, Estadus Unidus Amérika tenke haree fali ba akordu planu asaun konjuntu no mós tenke hasai ona sansaun ne'ebé fó mai ami, tanba kestaun ne'e sai hanesan problema prinsipál. یک نکته اساسی و کلیدی مورد تاکید ما بود. Durante vizita iha Iraun, Primeiru-Ministru Pakistaun informa mós katak, aleinde fasilita diálogu entre Iraun ho Estadus Unidus, nia mós sei halo esforsu hodi fasilita diálogu entre inimigu rejionál hanesan Iraun ho Arábia Saudita. Responde ba kestaun ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru Iraun hateten, sira prontu halo negosiasaun direta ho Arábia Saudita, ka bele mós liuhusi mediadór. Estadus Unidus Amérika kontinua halo kontaktu intensivu ho Talibaun hodi realiza negosiasaun pás iha Afeganistaun. Sekretáriu Defeza Estadus Unidus Amérika, Mark Esper, halo vizita ofisiál ida ba Afeganistaun, hodi hasoru malu ho líder Talibaun atu hamoris fali negosiasaun pás, hafoin iha fulan kotuk, Prezidente Donald Trump hapara derrepente negosiasaun pás ho Talibaun, ne'ebé tenta atu hapara ona envolvimentu Washington iha funu sivíl Afeganistaun. Durante estadia iha Kabul, Mark Esper sei hasoru malu mós ho Ministru Defeza Afeganistaun, Asadullah Khalid, no Prezidente Ashraf Ghani. Washington hateten, Trump hapara negosiasaun ho Talibaun tanba iha fulan kotuk mosu atake foun ne'ebé deskonfia halo husi Talibaun, hodi rezulta ema na'in 12 mate, inklui tropa amerikana balun. Maibé, viajen Sekretáriu Defeza Estadus Unidus Amérika ba Afeganistaun mosu perguntas kona-ba kompromisu Estadus Unidus ho nia aliadu, ne'ebé retira derrepente militár Estadus Unidus nian iha Síria, hodi fó luz verde ba Turkia halo ofensiva kontra milísia Kurdi. Ema na'in 12 mate, inklui tropa amerikana balun. Maibé, viajen Sekretáriu Defeza Estadus Unidus Amérika ba Afeganistaun mosu perguntas kona-ba kompromisu Estadus Unidus ho nia aliadu, ne'ebé retira derrepente militár Estadus Unidus nian iha Síria, hodi fó luz verde ba Turkia halo ofensiva kontra milísia Kurdi. Prezidente Turkia hasoru malu ho delegasaun Estadus Unidus Amérika hodi diskute ofensiva militár Turkia iha Síria. Prezidente Turkia Recep Tayyip Erdogan simu vizita ofisiál husi Vise-Prezidente Estadus Unidus Mike Pence, Sekretáriu Estadu Mike Pompeo, Konselleiru Seguransa Nasionál Robert O'Brien no Enviadu Espesiál Estadus Unidus ba Síria James Jeffrey iha Ankara hodi diskute kona-ba inisiativa norte-amerikana ne'ebé husu ba Turkia atu suspende ofensiva militár iha Síria, no mós tenta atu negosia sesar-fogu entre forsa Turkia ho Kurdi iha nordeste Síria. Hafoin hasoru malu ne'e, Vise-Prezidente Estadus Unidus Mike Pence anunsia katak Turkia sei suspende sira-nia ofensiva iha nordeste Síria durante loron lima, bainhira militár Kurdi retira husi rejiaun ne'e. Earlier this week, President Trump took decisive action to call on Turkish forces to stand down, to end the violence, to agree to negotiations. And today, I'm proud to report Iha inísiu semana ne'e, Prezidente Trump foti ona medida forte hodi husu ba militár Turkia atu hakiduk, hapara konflitu no aseita negosiasaun. Ohin ha'u sente orgullu hodi informa katak, ho líder ne'ebé forte hanesan Prezidente Donald Trump, no iha relasaun ne'ebé di'ak tebes ho Prezidente Erdogan. Ne'e duni, iha loron ne'e, Estadus Unidus ho Turkia konkorda ona sesar-fogu iha Síria. Turkia sei hapara operasaun Peace Spring, hodi fó tempu ba tropa Unidade Protesaun Populár Síria sai husi zona seguransa durante oras 120. Operasaun militár hotu ne'ebé iha operasaun Peace Spring sei hapara provizóriu. Operasaun Peace Spring sei hapara permanente bainhira retirada militár ne'e finaliza. Ami-nia administrasaun halo ona kontratu ho Forsa Defeza Síria, no ami hahú ona fasilita sira-nia retirada husi zona seguransa iha fronteira entre Turkia ho Síria. With Syrian Defense Forces, and we have already begun to facilitate their safe withdrawal from the nearly 20-mile wide safe zone area south of the Turkish border in Syria. Iha semana kotuk, Turkia lansa ona ofensiva iha nordeste Síria kontra milísia Kurdi husi Unidade Protesaun Populár, ne'ebé sai mós hanesan aliadu osidentál hodi kombate jihadista grupu Estadu Islámiku. Maibé Turkia konsidera milísia Kurdi nu'udar grupu terrorista. Ofensiva Turkia ne'e akontese hafoin Prezidente norte-amerikanu Donald Trump hateten tropas Estadus Unidus sei abandona Síria. Ofensiva Ankara ne'e loke fali pájina konflitu foun iha Síria, ne'ebé akontese dezde tinan 2011, hodi hamate ona ema 370,000, no ema rihun ba rihun refujia ba fatin seguru. Turkia husu ba Estadus Unidus Amérika atu kumpre kompromisu hodi implementa sesar-fogu iha Síria. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Prezidente Turkia Recep Tayyip Erdogan hateten, Ankara hein katak Washington sei kumpre sira-nia promesa no labele uza fali tátika oioin hodi adia akordu entre aliadu NATO ho Ankara hodi hapara ofensiva militár iha nordeste Síria. Amerikalı müttefiklerimizden beklentimiz Ami-nia espetativa husi ami-nia aliadu amerikanu mak sira tenke kumpre promesa. Turkia lakohi lakon tempu ba tátika estagnasaun iha Manbij. Ami lakohi repete fali erru ida-ne'e. Bu tarz yanlış hesapların bir daha tekrarlanmamasını istiyoruz. Erdogan mós hateten katak nia informa ona ba Uniaun Europeia no Estadus Unidus katak durante sesar-fogu loron lima ne'e, milísia Kurdi la sai husi zona refere, Turkia sei halo fali ofensiva iha nordeste Síria. Buna uyulduğu takdirde Se ida-ne'e mak implementa, entaun buat hotu di'ak. Se lae, kuandu liu ona prazu oras 120, ami sei kontinua reativa fali ami-nia Operasaun Primavera da Paz. Ami hateten ida-ne'e ba delegasaun enviadu husi Señór Trump no mós ba paízes membru Uniaun Europeia. Aynen bırakılan yerden devam ettiririz. Iha loron 17 fulan ne'e, Ankara no Washington konkorda ona atu implementa sesar-fogu durante loron lima iha nordeste Síria, hodi permite milísia Kurdi Síria retira husi zona seguransa. Lejizladór republikanu no demokrata kritika hasoru Facebook tanba falla kontrola esplorasaun infantíl online. How many American adults have a Facebook account? Membru lejizladores husi Partidu Republikanu no Demokrata kritika hasoru fundadór Facebook, Mark Zuckerberg, tanba la halo kontrolu másimu ba konteúdu esplorasaun infantíl online, no mós kestaun sira kona-ba dezinformasaun polítika no fallansu iha privasidade dadus uzuáriu. Perante testemuña ho Kongresu iha Casa Branca ne'e, kongresista Alexandria Ocasio-Cortez kestiona polítika Facebook ne'ebé fó permisaun ba anúnsius polítikus hodi enkuadra informasoens falsas ka inventada relasiona ho eskándalu Cambridge Analytica ba eleisaun prezidensiál tinan 2016. Mr. Zuckerberg, what year and month did you Señór Zuckerberg, iha sá fulan no tinan mak ita koñese pesoalmente kona-ba Cambridge Analytica? Iha ka lae, ita-boot nia ekipa lideransa hatene kona-ba Cambridge Analytica antes relatóriu inisiál husi The Guardian iha loron 11 fulan Dezembru tinan 2015? The Guardian on December 11th, 2015. Relasiona ho krítika agresiva ne'e, prezidente ezekutivu Facebook halo testemuña hodi aprezenta katak Facebook la halo interferénsia ba eleisaun, liberdade espresaun, grupu ódiu no notísias falsas. I'm not sure of the exact. Ha'u la iha serteza kona oras loloos. Maibé provavelmente akontese iha époka ne'ebé sai ona ba públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e akontese iha fulan Marsu tinan 2018, bele mós sala. Kongresista, ha'u fiar katak iha ema ruma halo peskiza ida-ne'e internamente. Bainhira ita-boot husu kona-ba ida-ne'e, ha'u konsiente katak Cambridge Analytica nu'udar entidade. Ha'u la hatene oinsá mak ha'u buka hatene kona-ba sira bainhira uza Facebook espesifikamente. Analytica as an entity earlier. I don't know if I was tracking how they were using Facebook specifically. When was the issue discussed? Durante depoimentu oras 10 ne'e, Zuckerberg planeja atu fó-hatene ba parlamentares katak nia apoiu adiamentu ba lansamentu moeda dijitál ne'ebé programadu ba tinan 2020, hodi hein to'o preokupasoens regulatórias Estadus Unidus rezolvidu. Maibé uzuáriu barak hateten katak sira la konfia Facebook ne'ebé hakarak ajuda atu fornese servisus finanseirus ba uzuárius bilioens 2,4. Xefe ezekutivu Facebook ne'e akresenta katak moeda dijitál Libra ne'e atu fasilita transferénsia, la'ós atu kompete ho moeda soberana sira seluk, hodi fó impaktu ba polítika monetária. Ministru Ekonomia Alemaña husu ba Primeiru-Ministru Reinu Unidu atu buka lalais solusaun ba Brexit. Ministru Ekonomia Alemaña, Peter Altmaier, hateten Reinu Unidu presiza aprezenta solusaun Brexit ho lalais, atu nune'e parte hotu bele hatene Reinu Unidu nia pozisaun. Tanba ne'e governante alemaun ne'e husu ba Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson atu dirije planu Brexit ba Parlamentu Reinu Unidu, tanba la iha tan ona meiu seluk. Es ist langsam schwer, die Vorgänge in Großbritannien zu verstehen. Neineik-neineik sei difisil atu entende kona-ba saida mak akontese iha Grã-Bretanha. Aparentemente governu la iha apoiu ne'ebé sufisiente iha parlamentu, la iha tátika ne'ebé mak permite tan ona. Entaun governu ne'ebé lidera husi Boris Johnson tenke muda diresaun iha parlamentu. Mezmu presiza iha loron balu tan, maibé ami hakarak iha solusaun ne'ebé lalais. Atu nune'e parte hotu bele hatene sira-nia pozisaun to'o ona iha ne'ebé. Eine Lösung und wir brauchen sie bald, damit alle Beteiligten wissen, woran sie sind. Maibé planu Brexit ne'ebé propoin husi Primeiru-Ministru britániku derrota iha parlamentu, hafoin Kámara Komuns aprova ona proposta lei jeneralidade ho votus a favór 329 no kontra 299. Relasiona ho rezultadu votasaun ne'e, Boris Johnson anunsia katak governu sei suspende prosesu lejizlativu Brexit no sei aselera preparativus ba partida sein akordu. Johnson refere mós katak nasaun enfrenta inserteza boot, tanba ne'e sei depende ba Uniaun Europeia hodi responde ba pedidu ne'ebé feita ona iha sábadu, kona-ba adiamentu Brexit to'o loron 31 fulan Janeiru tinan 2020. Parlamentu Reinu Unidu aprova ona proposta suspensaun akordu Brexit. Proposta ne'e pasa ho votus a favór 322 no kontra 306. Parlamentu britániku vota a favór ba proposta ne'ebé aprezenta husi eis-lejizladór konservadór Oliver Letwin, hodi suspende apoiu Brexit husi Primeiru-Ministru Boris Johnson, bainhira lejizlasaun ratifikasaun formál seidauk aprovadu. Ho proposta ne'e sei obriga Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson atu husu fali ba Uniaun Europeia atu adia tan prazu Brexit to'o finál fulan Janeiru tinan 2020. Rezultadu votasaun ne'e signifika katak membru lejizladór sei la fó votus ba eleisaun ne'ebé sei realiza iha sábadu ne'e, kona-ba atu aseita ka rejeita proposta akordu Brexit ne'ebé propoin husi Primeiru-Ministru Boris Johnson. Maibé, se Johnson hetan lejizlasaun hotu iha Parlamentu, signifika katak nia sei entrega Brexit ne'e to'o loron 31 fulan ne'e. Primeiru-Ministru Reinu Unidu suspende lejizlasaun akordu Brexit tanba derrota iha Parlamentu. Primeiru-Ministru britániku anunsia katak governu sei suspende prosesu lejizlativu Brexit no sei aselera preparativus ba partida sein akordu hafoin derrota iha Parlamentu. Mr. Speaker, I must express my disappointment that the House has again. Señór Prezidente, ha'u espresa tristeza ne'e tanba Kámara kontinua hili atrazu ne'e, em vez de kronograma ne'ebé sei garante pozisaun Reinu Unidu hodi husik Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Outubru ne'e sein akordu. Agora ita enfrenta inserteza boot no Uniaun Europeia sei deside oinsá mak sei responde kona-ba pedidu aumentu iha Parlamentu. Señór Prezidente, iha sekuénsia dahuluk mak governu tenke tuir dalan úniku responsavel no aselera ita-nia preparativu ba rezultadu sein akordu. Maibé iha, ha'u sei ko'alia ho membru Uniaun Europeia kona-ba sira-nia intensaun hodi foti desizaun ida. Bainhira sira foti ona desizaun, ha'u atu ko'alia mós katak ita sei pauza lejizlasaun ne'e. Husik ha'u esklarese. The EU with this deal to which this House has just given its assent. And I thank members across the House for that hard-won agreement. Point of order, Mr. Ian Blackford. Johnson refere mós katak nasaun enfrenta inserteza boot, tanba ne'e sei depende ba Uniaun Europeia hodi responde ba pedidu ne'ebé feita ona iha sábadu, kona-ba adiamentu Brexit to'o loron 31 fulan Janeiru tinan 2020. Kámara Komuns aprova ona proposta lei jeneralidade ho votus a favór 329 no kontra 299. Proposta lei ne'e sei fó efeitu legál ba akordu Brexit negosiadu husi Boris Johnson ho Bruxelas, ne'ebé finaliza ona iha semana kotuk, hodi define kestaun sira kona-ba períodu tranzisaun ne'ebé sei dura to'o finál tinan 2020, atu nune'e empreza sira bele adapta ho kondisoens foun, no mós parte rua bele negosia fali akordu komérsiu livre. Referendu Brexit daruak sei mantein Reinu Unidu iha Uniaun Europeia. Lia hirak ne'e hato'o husi bilionáriu britániku Richard Branson, bainhira halo lansamentu voo husi Londres ba Tel Aviv, Israel. Bilionáriu britániku ne'e fiar katak ho referendu Brexit daruak ne'e, povu britániku sei vota hodi mantein Reinu Unidu kontinua sai hanesan Estadu membru Uniaun Europeia. Yeah, it's the saddest thing that's happened to Sin, ne'e buat ne'ebé mak halo ita triste, ne'ebé mak akontese iha ita-nia nasaun no Europa. Ne'ebé ha'u hateten ona dezde iha funu mundiál daruak. Kestaun ne'e kauza ona danus boot ba empreza, servisu no ema. Husi osan ne'ebé sira simu. Bainhira iha referendu daruak, se ita haree peskiza hotu, parese ema barak komprende ona katak ne'e prejudika sira. Tanba ne'e, se sira sei vota konkluzivamente hodi mantein nafatin iha Europa. No ha'u sertamente sei rekomenda sira oinsá atu halo votasaun. And I would certainly recommend that that's how they should vote. Referendu Brexit daruak sei posivel bainhira Primeiru-Ministru Boris Johnson falla hetan apoiu husi Parlamentu kona-ba akordu Brexit foun. Antes ne'e Boris Johnson anunsia katak governu sei suspende prosesu lejizlativu Brexit no sei aselera preparativus ba partida sein akordu, hafoin derrota iha Parlamentu. Johnson refere mós katak Reinu Unidu enfrenta inserteza boot, tanba ne'e sei depende ba Uniaun Europeia hodi responde ba pedidu ne'ebé feita ona iha sábadu, kona-ba adiamentu Brexit to'o loron 31 fulan Janeiru tinan 2020. Thank you, Mr. Speaker. Prezidente Indonézia promete, durante nia mandatu, sei dezenvolve setór ekonomia, edukasaun no infraestrutura. Prezidente Indonézia Joko Widodo hato'o promesa ne'e liuhusi nia diskursu iha serimónia simu pose hamutuk ho nia vise-prezidente Ma'ruf Amin iha Parlamentu Indonézia. Aleinde asuntu hirak-ne'e, Jokowi akresenta liután katak, durante nia mandatu, promete sei redús burokrasia no loke empregu rihun 100 resin ba joven sira. Potensi kita untuk keluar dari jebakan negara berpenghasilan menengah sangat besar. Saat ini kita sedang berada di puncak bonus demografi, di mana penduduk usia produktif jauh lebih tinggi dibandingkan usia tidak produktif. Ini adalah tantangan besar dan sekaligus juga sebuah kesempatan besar. Ini menjadi masalah besar jika kita tidak mampu menyediakan lapangan kerja. Joko Widodo nia mehi atu Indonézia bele sai prinsipál ekonomia boot dalima iha mundu to'o tinan 2045, no produtu internu brutu dolar amerikanu triliaun 7. Kita di tahun 2045, produk domestik bruto Indonesia mencapai 7 triliun US dollar. Dan Indonesia sudah masuk ke lima besar ekonomi dunia dengan kemiskinan mendekati 0%. Kita harus menuju ke sana. Durante mandatu tinan 5, xefe Estadu Indonézia ne'e sei aprova projetu lei rua hodi substitui lei ne'ebé difikulta kriasaun empregu, no alerta mós katak posibilidade sei demite funsionáriu públiku bainhira la iha dezempeñu di'ak. Serimónia tomada pose ne'e hetan seguransa másimu husi parte polísia, aleinde ne'e marka mós prezensa husi líder no reprezentante estranjeiru sira. Governu Sudaun no prinsipál grupu rebeldes asina deklarasaun ida hodi konfirma kompromisu pás. Your Excellency Salva Kiir Mayardit, the President of the Republic of South Sudan, you are welcome. Governu Sudaun no grupu rebeldes konkorda ona roteiru foun kona-ba implementasaun pás hodi asina deklarasaun ida iha sidade Juba, kapitál Sudaun Sul, hodi fortifika sira-nia kompromisu ba implementasaun pás no loke asesu umanitáriu ba área ne'ebé afetada tanba funu sivíl ne'ebé akontese durante tinan ualu. Ho asina kompromisu ne'e hanesan meius ida hodi loke pájina foun ba diskusaun pás ne'ebé durante ne'e paradu, tanba parte rua iha ideia ne'ebé la hanesan kona-ba prosesu implementasaun pás. The problem in Sudan, if it is not solved, Problema iha Sudaun sei la rezolvidu, ne'e sei nafatin kona-ba iha Sudaun parte sul. No Sudaun do Sul mós sei nafatin ho problema ne'e. No apostu mós hanesan ne'e, ha'u hakarak nasaun rua ne'e sai husi krize ne'e. No sira konsentra de'it iha dezenvolvimentu ba sira-nia povu husi sidadaun no husi Sudaun parte sul. This crisis, and so that they concentrate only on the development for the people of Sudan and South Sudan. Roteiru foun ne'ebé parte rua asina ne'e inklui akordu hodi hakotu rivalidade ne'ebé parte rua komete iha pasadu. Aleinde ne'e, atu hapara ona konflitu iha Sudaun, ne'ebé sai hanesan pré-rekizitus ba Estadus Unidus Amérika, hodi hasai nasaun ne'e husi lista terrorizmu. Atualmente, Sudaun Súl lidera husi governu tranzisaun, hafoin golpe militár ne'ebé akontese iha fulan Abríl, hodi hatún líder autokrata Osman al-Bashir, relasiona ho protestu mortais ne'ebé akontese durante fulan hirak nia laran. Tropa Guarda Nasionál Mexikana hala'o patrulla hodi atua ho forsadamente kontra manifestante relasiona ho tiroteiu iha prizaun. Es buena manera de que lleguen. Ida-ne'e di'ak katak iha militár barak mak sei to'o mai tan. Tanba iha tempu ne'ebé ema kriminoza sira mosu barak. Maibé ita presiza tan sira mai iha sidade ne'e, hodi tenta salvaguarda vida membru sosiedade. Elementos aquí en la ciudad para tratar de salvaguardar la vida de la sociedad. Violénsia xokante iha Culiacán ne'e hahú iha loron kinta-feira, bainhira pistoleiru kartel halo serku ba polísia no tropa Guarda Nasionál kuaze na'in 35, hodi liberta líder trafikante Ovidio Guzmán ho membru trafikante na'in 10, inklui labarik na'in ida iha prizaun refere. Konflitu ne'e aumenta presaun ba Prezidente Andrés Manuel López Obrador, ne'ebé asume kargu iha fulan Dezembru, no promete katak durante nia mandatu sei hakalma situasaun seguransa, inklui hapara violénsia no asasinatu ganges. Atu aumenta seguransa, Xefe Estadu López Obrador kria ona Guarda Nasionál foun ida, maibé membru forsa polísia militár rihun resin haruka fali ba Méxiku hodi kontrola imigrasaun ilegál, tuir pedidu Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump. Iha tinan ne'e, númeru asasinatu ne'ebé rejistadu iha Méxiku besik ultrapasa totál rekorde tinan kotuk ne'ebé rejista kazu kuaze rihun 30. Elefante 50 resin mate iha Zimbábue, impaktu husi bailoron naruk. Tuir informasaun husi Ajénsia Vida Selvajen Zimbábue hateten, elefante 55 iha Parke Nasionál Oeste Zimbábue mate tanba falta ai-han no bee moos kauza husi bailoron naruk. Portavós ajénsia ne'e afirma katak parke nasionál ne'e akumula animál hamutuk rihun 50. Maibé animál barak mak mate tanba la'o buka bee ho distánsia dook. Lost at least 55 elephants over the last 2 months, which is September. Iha fulan rua ikus ne'e, fulan Setembru no Outubru, ami lakon elefante pelumenus 55. Medida ne'e akontese bainhira ami tama ba tempu udan no ami fiar katak situasaun sei sai aat liután. Tanba agora ami iha mudansa períodu bailoron naruk iha nasaun ne'e. Ida-ne'e signifika katak husi fulan Outubru to'o Novembru to'o inísiu tempu udan ami hein mate-an ba udan. Tanba situasaun ne'e terivel ona. The onset of the rains. We are desperately waiting for the rains because the situation is dire. Atu responde ba situasaun emerjénsia ne'e, Ajénsia Vida Selvajen ne'e koko atu fura tan posu foun, tanba iha bee posu balun maran ona. Maibé, ajénsia ne'e enfrenta problema finanseiru, tanba durante ne'e la hetan apoiu husi governu. Bailoron naruk ne'ebé nasaun enfrenta kauza husi El Niño, hodi fó impaktu ba produsaun batar, no populasaun barak mak halerik ba ai-han. Murál ida iha fronteira entre Arjentina ho Paraguai tama iha lista Guinness World Record. Artista na'in 55 husi Amérika Latina kria murál ida iha parede ne'ebé besik fronteira entre Arjentina ho Paraguai, objetivu atu kria lasu amizade entre povu rai rua. Murál ne'e rekoñesidu husi Guinness World Records, tanba sai hanesan superfísie dezeñu ho lapis ne'ebé boot liu iha mundu. Koordenadora ne'e mós esplika katak artista ne'ebé pinta murál ne'e hamutuk 55 ne'ebé mai husi Bolívia, Peru no Paraguai. Enkuantu lapis ne'ebé gasta ba murál ne'e hamutuk 800, tinta litru 1200, no obra ne'e rasik hala'o durante loron 12. Murál ne'e kria hodi reprezenta kultura Arjentina no Paraguai. Murál ne'e rasik kompostu husi kategoria rua. Kategoria dahuluk deskreve kona-ba istória husi tempu beiala to'o ohin loron, enkuantu kategoria daruak sei iha ligasaun ho tema husi kategoria dahuluk, maibé iha kategoria ne'e pinta ho lapis. Ita kontinua notísia desportiva. River Plate hakat ba finál Copa Libertadores ho vitória 2-1 kontra Boca Juniors. Atuál kampeaun River Plate kontinua klasifika ba finál Copa Libertadores ho vitória agregadu 2-1, maske derrota 0-1 kontra Boca Juniors tersa ne'e. Husi rezultadu ne'e River sei enfrenta Flamengo iha finál ne'ebé tuir planu sei realiza iha Santiago, Chile, loron 23 fulan Novembru. Flamengo avansa ba finál Copa Libertadores ho vitória kontra Grêmio iha meias finais. Ida-ne'e mak finál datoluk durante tinan 5 ba treinadór River Plate, Marcelo Gallardo, no finál ekipa ba dahitu ema jerál. Klube ne'e orijen husi Buenos Aires River Plate konkista ona títulu Copa Libertadores entre tinan 1986, 1996, 2015 no iha tinan 2018. Atleta belga Marieke Vervoort mate ho idade 40. Atleta belga Marieke Vervoort hakotu iis iha tersa loron 22 fulan Outubru tinan ne'e ho idade 40 hafoin aseita mekanizmu eutanázia. Vervoort hakotu iis ho mekanizmu eutanázia tanba sofre moras koluna vertebrál ne'ebé inkuravel. Atleta idade 40 ne'ebé manán medalla osan mean iha Paraolímpiku iha korrida kadeira roda metru 100 iha Londres 2022, asina dokumentu eutanázia iha 2008 iha Béljika, hodi aseita mate tuir nia dezeju rasik iha tersa-feira kalan. Vervoort ne'ebé manán mós medalla preta iha Londres no iha Rio tinan 2016, hetan diagnóstiku ho kondisaun doloroza wainhira sei adolexente. Nia deside reforma husi kompetisaun maratona hafoin partisipa iha Jogu Olímpiku iha Rio Janeiro tinan 2016. Hafoin kompete iha maratona Rio 2016, Vervoort hateten ida-ne'e mak últimu Jogu Paraolímpiku ba nia tanba nia asina ona dokumentu eutanázia iha tinan 2008 hafoin sofre moras progresivu ne'ebé inkuravel. Nia mós ko'alia abertamente kona-ba lakon nia abilidade fízika, kapasidade dezeña no redusaun ba nia vizaun ne'ebé provoka husi moras ne'ebé nia hetan durante ne'e. Nia hateten ta'uk tebes ho moras refere maibé kontinua aproveita momentu uitoan iha nia vida. Iha sidade Diest iha Béljika Norte, iha ne'ebé nu'udar rai-moris fatin Vervoort, adeptu sira hato'o kondolénsia no transmite mensajen ne'ebé naruk iha sira-nia site. Família Reál Béljika iha Twitter ne'ebé uza nia apelidu Welly May klasifika Marieke Vervoort nu'udar atleta ne'ebé forsa no iha korajen. Hamilton hetan treinamentu boxe husi Julio César Chávez molok kompete iha Grand Prix México. Pilotu Mercedes britániku Lewis Hamilton iha kuarta ne'e partisipa iha sesaun treinamentu hamutuk ho estrela desportivu lokál balun iha sidade Méxiku molok kompete iha Grand Prix Méxiku loron 27 fulan Outubru ne'e. Nu'udar parte ida husi eventu proporsionál, Hamilton simu orientasaun treinu boxe husi eis-kampeaun mundiál múltiplu ho iha divizaun tolu, Julio César Chávez, no eis-defeza Méxiku no Barcelona, Rafa Márquez. Hamilton sei garante nia títulu Fórmula One ba dan neen domingu ne'e iha ne'ebé falta ida hodi toman rekorde dahitu Michael Schumacher. Atu garante títulu ne'e, pilotu britániku presiza supera nia kompañeiru ekipa Valtteri Bottas ho pontu 14 ne'ebé seidauk termina iha pódiu dezde 2016, maske manán dala rua ona iha kampeonatu Fórmula One iha kapitál Méxiku. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.